Ũla ũkũũlũkya kĩvendela kya ũpresident kyamanĩ kya Jubilee, Fred Matiang'i, nĩwavũthĩĩsye kwa vanene kĩla ũkũweta wanango wa malĩ ya mwene nthĩ ũla wĩthĩĩtwe ũyĩtũngĩlĩla aiweta budget ĩla yĩendee na kwambata ya State House nĩ wonany'o wa kana silikalĩ ĩnengete yanya maũndũ mate ũtethya. Aineenea kanisanĩ ũmwe kũya Murang'a, Matiang'i nĩwasya kana nĩkĩ ũvisi wa president ũkwenda ũvũthĩĩwe vanene vandũ va mathĩna ala mekũmbĩlĩte Kenya, aiweta kethĩwa akosa yanya yĩĩ akaola ũtũmĩi wa budget ovisinĩ ũsu kwa kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa ĩana. Susan Kĩmanthi na maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa ACK kauntinĩ ya Murang'a, Fred Matiang'i nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũtũmĩa naĩ malĩ ya mwene nthĩ. Aiweta kana kwongeleka kwa budget ya State House ta wonany'o wa silikalĩ kwĩkĩĩlwa via kũndũ kũte na vata. We are suffering from historic wastage of public resources, unprecedented. Mimi sijaona mambo kama haya tunaona. Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Matiang'i nĩwakũlya nĩkĩ ovisi wa mũsumbĩ ũkwenda mbesa mbingĩ mbee wa maovisi ala angĩ mena maũndũ ma vata ta masivitalĩ. Aiweta kana State House ndĩna kĩtumi ĩnenganĩte ilovia isu kwongelwa mĩvĩa ĩla ĩngĩ ĩendee na kũnyamaa. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko. Kuna watoto wanazaliwa huko. Hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion? Na tena, you know, wananchi mjue hivi, na ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuhonga watu. Matiang'i nĩwathingĩlĩĩla kana ũtongoi waĩle kũthimwa na ũthũkũmi na umĩlu. Aiweta kana atongoi amwe matongoetye kwa ĩvinda yasa na mayaete maendeeo. Na vala waweta kana kethĩwa Akenya makamũsakũa ta president mwakanĩ twendete, akaola budget ya State House na kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa ĩana. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo, nĩtawa Susan Kavili.